ena ke kgaso e otlolohileng ya ditaba tsa Sesotho. Re a o amohela ke tsamaya mmoho le Agustin Letlalo. Ha re di thakgole ka o lekola dihloho. Mmuso wa Rwanda o re DRC le masole a dinaha tsa kantle di na le morero wa ho futuhela Kigali. Mmuso wa Rwanda o re ho fumanwe ditokomane Goma tse fupereng bopaki ba hore morero wa mmuso wa DRC le masole a dinaha tsa kantle ke ho hlola M23 ha mmoho le ho hlasela Kigali motsemoholo wa Rwanda. Setatementeng se entsweng ke Rwanda se latola diqoso tse hlalosang ha di entswe kopanong e ikgethang ya SADC Harare Zimbabwe kgahlano le sesole sa Rwanda. E bolela ha masole a yona a sireletsa madiboho a Kigali le baahi ba Rwanda. Kigali e boetse e bolela ha e tshehetsa hore ho fumanwe tharollo ya sepolotiki ntweng ena le ho ananela tshehetso ya ho tshwarwa ha seboka se tla kopanya dinaha tsa East African Community le tsa SADC ho fihlela khotso DRC. Matona a sesole a dinaha tse ileng tsa theha lebotho la SADC le romeletswe naheng ya Democratic Republic of Congo a filwe mosebetsi wa ho kgutlisa lapeng ditopo tsa masole a hlokahaletseng ntweng ya moraorao ya DRC. It's a very difficult one. Well, training speaks to you must train as you fight. And also equipment, you must be at least properly equipped for the mission or the mandate you are going to conduct. And also your commanders must be up to the task in terms of commanding you in that challenging situation. And of course, the kind of equipment must be in the latest issue more technologically advanced to be able to deal with the situation. And you need also the political backup in terms of the actual mission, making sure that there is political direction and also there is political engagement. Ho utlwa ka diketsahalo tsa moraorao tjena ntweng ya DRC re buisana le mohlophisi wa ditaba tsa matjhaba SABC Sophie Mokoena. Sophie, re a amohela ditabeng tsa rona tsa Sesotho. Ke a leboha. Ha o eso hlake hore ditopo tsa masole a hlokahaletseng DRC di kgutlaneng mme maAfrika Borwa a ntse a ipotsa hore na ho etsahala eng ka masole a ntseng a le DRC ya maemo a ditaba ebe a jwang motsotsong o. Dipuisano di ntse di tswela pele le bohle ba amehang phareleng ena. Jwale ka ho tla hopola hore ke ile ka buisana le letona le ikarabelang ho tsa marangrang naheng ela ya DRC ha mmoho le e mong e leng mmueli wa M23. Mme puisanong ya ka le bona ho no hlakile hore ho ntse ho na le dipuisano tse etsahalang ho etsa bonnete ba hore Afrika Borwa le dinaha tse pedi ke bolela ka Malawi ho kenyelletswa le Tanzania ba kgona hore ba kgutlise mmele ya masole ana a Afrika Borwa a ileng a wantweng ena le hona ho etsa bonnete ba hore ba ileng ba lemala nakong eo ho no ho lwanwa le bona ba tliswa Afrika Borwa hore ba tle ba fumane ho opua ho batlang ho le maemong a phahameng le ha hona jwale ba le dipetleleng tsena tsa mabotho tse theilweng mo le Goma. Ntlha e nngwe ke hore bothata bo teng M23 ha ke buisana le yona ba boletse hore bona ha bana bothata ha ba lwane le Afrika Borwa ebile ba ke ba hlasela Afrika Borwa ebile mothating wa jwale masole a Afrika Borwa a di ahelong tsa bona Goma le Sake mme ba ke ba hlasela ha ba lwana le masole a naha ya DRC ho ba batho bana kaofela ke batho ba DRC ha ba lwane le Afrika Borwa mme ba tla thusa Afrika Borwa hore e tle kgone ho lata mmele ena ho kenyelletswa le bao ba tla tlameha hore ba tliswe Afrika Borwa empa bothata bo teng ke hore ho tla tsamauwa ka tsela efeng ho tswa ka hara sebaka sena sa Goma kapa sa Sake hobane lethati e mmedi ke le diboho la
DRC le dibuo la Burundi le dibuo la Uganda. Jwale ha ba tswa ka le dibuo la Burundi go keke ha loka hobane M23 ha itlwane le Burundi. Ha ba nka le dibuo la Uganda le Afrika Borwa e bonang ho le molemo ho sebedisa yona, ke bone ka M23 ha ino dumela. Empa ha ba sebedisa le dibuo la Rwanda ebile le haufinyana ba ya dumela. Bothata sesole sa Afrika Borwa se re ha re sebedisa le dibuo leo ha re fihla mo le dibuong ba tlotla ba re pepesa ba re hobosa ka ha ba entse ka masole a mang e re wa boneng a ileng a sebedisa le dibuo leo. Kengwe ba batla hore ha ba tswa ka hara diahelo ba siye dibetsa tsa bona masole a Afrika Borwa. Jwale wa tseba hore masole ha siye dibetsa tsa bona hobane jwale ho bolela ho inehela e bang ba ka selwa tsile mo ho tla etsahalang. Ke bone ka re bothata bo mo, empa ke a tshepa beke e tlang ho tla ba le mohlomong musinyana o thunyang o isang ho tharollo. Ha re lebohe Sophie, ha re lebohile haholo ka tlhakisetso ya maemo a ditaba ha jwale. Moi ha re hatela pele letona la ditjhelete le moruo Gauteng Lebogang Maile le re diphephetso tse kenyeletsang melawana le dipehelo tsa tsamaiso ya kgwebo le tjhelete ya lekgetho le lefellwang bakeng sa tshebediso ya sebaka ke a mang a mabaka a nyahamisang ho etsa dikopo tsa ngodiso ya dispaza. Boingodiso ba mabenkele a dispaza le taolo e nepahetseng ya tshwaro ya dijo ho kentswe tshebetsong ka mora hore bonyane bana ba 20 ba hlokahale e le ha ba jele dijo tseo ba neng ba di rekile mabenkeleng a dispaza. Re a tseba hore hona le mathata a mantši a ba shebaneng le ona, ba bang ba bona bana masheleng a ho patala. Ke ka moo re leng go di masepala tša rena re kgopela hore ba shebe ebile ba seke maemo go ya ka motho le ka ditlhoko tsa motho mongwe le mongwe. Maile o boletse ha beng ba dispaza tse ileng tsa kwalwa ya ba di a bulwa ebile di a sebetsa le ha hoja di ile tsa thibelwa ba tla qosetswa ho se ikamahanye le molao. Kgopela hore batho ba shumishane le rena re le mmuso le di masepala ebile ba shumishane le batho ba molao hobane hona le bao ba senyang. Maile o boletse ha bothata bo boholo e le dibaka tseo dispaza di ahetsweng ho tsona tse ding tsa tsona di ahuwe ntle le ho ipapisa le melawana ya kaho ha tse ding ho sa fihlellwa tumellano ya kaho. Maile o phaelletse ka hore tse ding di ahuwe meralong ya motheo ya masepala. Sepolesa sa Afrika Borwa se hlapantse hore se nkile taolo le ho tlisa botsitso Stilfontein North West le hoja diketsahalo tsa ditlolo tsa molao di ntse di hlahella ho kenyeletsa le ho nyenyelepa ha kokonono ya barafi ba seng molaong James Tshwaedi ya tsejwang ka lebitso la Tiger. Weso ho rolla ha so qeta moru ha di rengwe hape ho sasa ke moifo wa ditaba tsa Setswana ka hora ya borobedi ho latela bolipi kgotso.